Warga Palangkaraya, Kalimantan Tengah masih merasakan dampak buruk akibat kabut asap. Kualitas udara yang berada pada level sangat tidak sehat membuat warga mengalami batuk dan sesak nafas. Hingga malam ini kabut asap masih menyelimuti jalan-jalan protokol di Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Kabut asap juga membuat jarak pandang menjadi berkurang sehingga para pengendara harus berhati-hati dan memperlambat laju kendaraannya. Indeks standar pencemaran udara menunjukkan kualitas udara masih di level sangat tidak sehat. Sejumlah warga pun mulai mengeluhkan batuk dan sesak nafas. Seperti yang terlihat sekarang, udaranya masih sangat tidak bersih untuk dihirup. Asapnya masih sangat pekat sekali. Jadi untuk menjaga kesehatan saya menggunakan masker ini. Masih parah, batuk-batuk menyebabkan batuk-batuk, sesak nafas juga sampai masuk ke dalam kos. Iya, harus selalu pakai masker. Kabut asap telah menyelimuti kota Palangkaraya sejak 3 bulan terakhir dan membuat aktivitas dan kesehatan warga terganggu. Dari Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Ade Sata, iNews melaporkan.